Los científicos que estudian el universo han estudiado tan solo 500.000 millones de galaxias. Sin embargo, ¿sabías que prácticamente cada cuerpo celeste del universo puede producir un sonido único? ¡Esta perra está loca! Además, los investigadores han logrado registrar algunos de ellos. Sigue mirando si quieres descubrir qué sonidos emiten el Sol, los agujeros negros e incluso nuestra Tierra. ¡Adelante! Lograron registrar los sonidos del espacio. Después de todo, el universo es un entorno sin aire, y los oídos humanos perciben los sonidos a través de las fluctuaciones del aire. Resulta que los cuerpos celestes irradian ondas de radio superlongas, cuya frecuencia es bastante fácil de comparar con la frecuencia de las vibraciones del aire. Los humanos no somos capaces de escuchar estas ondas de radio, pero los científicos han encontrado una salida. Reciben ondas de radio con una antena especial y luego las transmiten a un altavoz. Basta amplificar el sonido para que se pueda escuchar mejor y listo. Puedes disfrutar de los sonidos del cosmos. Te lo aseguramos, algunos de ellos son realmente placenteros. Es difícil de entender, pero la Tierra, como otros planetas de nuestro sistema solar, también es capaz de producir su propio sonido. Y hay algo triste acerca de esto. Todos vivimos en la Tierra, pero no podemos escucharla. Y la melodía, por cierto, es increíblemente hermosa a su manera. Finalmente, nos gustaría mostrarte la Sinfonía de los Planetas. Este es el sonido del espacio abierto, registrado por una nave espacial de la NASA que viaja por todo el sistema solar. Lo que ahora escuchas no es más que la melodía del espacio a nuestro alrededor. Más o menos estupefactada. La destrucción de todo el globo terráqueo